Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, Kæru áhorfendur, ég býð ykkur velkomin á útsendingu dagsins hér frá Ágústínerplatz í Freiburg. Í fréttaskoti þann 13. ágúst sögðum við frá ábyrgum borgurum sem kröfðust betri fjölmiðla í miðborginni. Kveikja þessara mótmála í Karlsruhe var hinn einhliða og að stórum hluta ósanni fréttaflutningur fjölmiðla varandi Úkraínu-Rússland-krísuna. Hinga til hafa margir tekið því með þegjandi þögninni að fjölmiðlar hagræði og leyni yðurlega mikilvægum upplýsingum. Hins vegar var fréttaflutningurinn Úkraínu-Rússland-krísuna dropinn sem fyllti mælins út úr flæddi. Því fylgdu íbúar Freiburg án mikils fyrirvara, fordæmi þeirra í Karlsruhe og gengu einnig hér í Freiburg út á göturnar. Því þeir sjá enga aðra leið lengur færa til að stöðva þessa augljósu fjölmiðlaritskoðun. Að fjölmiðlarnir haldi þessum stríðsæsandi fréttaflutningi áfram, þrátt fyrir heiftarleg mótmæli borgaranna, finnst fólki hneyksli. Þessari hneykslun komu þau hástöfum til skila við mótmælagöngunni og fjölda samkomunni í framhaldinu. Zum Ausdruck. Die Medien lügen! Lasst euch nicht betrügen! Von all den Medien lügen! Lasst euch nicht betrügen! Von all den Medien lügen! Aufwachen! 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 Lasst euch nicht betrügen! Von all den Medien lügen! Lasst euch nicht betrügen! Trúiði því að fjölmiðlar ítu undir hættun á stríði í Evrópu með strís áróri og lygum? Já, ég trú því. Þessna fer ég með börnum mín með mér. Mér finnst mjög gott að þau fá fylgjast með þessu. Ég vil eiginlega gera eitthvað fyrir friðin. Já, ég held þetta sé svo leys. Já. Ég held það. Að maður fá ekki að heyra sannleikan og það sé viljandi að við fáum ekki allar upplýsingarnar og þannig hætt á stríði og leikmaðurinn veit einfaldlega ekkert það. Hvað heldur að sé ástæðan að baki þessa ranga fréttaflutnings? Alltaf peningar, völd og peningar. Valdarán stjórnin háir stríði gegn sínu eigin fólki. Það á sér stað þjóðarmorð. Og það þaggað niður. Ég vil koma með eitt dæmi það hvernig fjölmiðlar blekkja. Þýska sjónvarpsstöðin ARD fjallaði hvernig rússneski ólígarkinn Akhmetov bauð til mótmæla gegn rússneskum aðskilnaðarsinnum á fótboltaleikvangi í Donetsk. Samkvæmt frétt ARD mættu 10.000 manns á leikvanginn. En sannleikurinn var að 300 manns mættu þangað. Þetta algjört hneyksli. Algjört hneyksli. Engin afsökun til þarna. Engin okkar getur eiginlega gert sér í hugarlund að ríkisfjölmiðl skuli ljúga svona að okkur. Ebólu er sagt að 1096 manns hafi látist af völdum ebólu á undanförnum 5 mánuðum orðið fórnarlömb sjúkdómsins. Því sem er þagað yfir er að úr venjulegri flensu sem allir þekkja, sem við öll hefum fengið, degi árlega á milli 250.000 til 500.000 manns í heiminum. Þetta veit ekki nokkur maður. Þetta engin ofsaræðsla. Hér með sjáum við að hugrekki smitandi, en ekki smituðust einungis íbúar Freiburga kjarki Karlsruhe fólksins. Eftir farandi myndskot sína að líka verist fólk víðsvegar fá innblástur að fordæmi Karlsruhe. Vaknið hugsið sjálfstætt. Við segjum áfram samt galinn og koma svo. Hlustið og vaknið. Áfram galinn og vaknið. Segjum þetta saman.
Siðareglurnar eru farnar, myndi ég segja. Þetta hefur ekkert lengur með fréttaflutning að gera. Starfsemi svona miðla ætti að vera bönnuð. Fjölmiðlarnir eru lífshættulegu mann fyrirlitli. Ég get ekki komið almennilega orðum að þessu. Dauða fjölmiðla sértrúarsöfnuður. Þess vegna stöndum við hér því við þurfum að okkur að halda. Það er þörf fyrir alvöru þjóðarfjölmiðla. Frá fólki fyrir fólk til þess sannleikurinn fá að heyrast. Til þess að fáum að heyra bæði mált og andmælt og fáum að heyra mismunandi skoðanir. Þá enginn að segja okkur fyrirfram hvað ég að hugsa. Við förum á götuna til þess að auglýsa eftir betri fjölmiðlum. Vegna þess að þeir fjölmiðlar sem ættir að kaupa sér eða það sem við sjáum við sjónvarpinu í opinberum fjölmiðlum, það sem við heyrum í útvarpinu eða í netinu, þeir eru dæmdir úr leik vegna lega sinna og stríðsáróðurs. Kæru áhorfendur, Þessar áhrifaríku myndir sýna að nýtt tímabil hefur hafist. Fjöldi fólks tekur ekki lengur mótmæla laust við fjöldaskoðanamótun mainstream fjölmiðlana og gefast ekki lengur upp fyrir meintum fjölmiðlarísum. Sífellt fleiri uppgötva að fjölmiðla hafa meira segja æst heilar þjóðir upp, hverja gegn annari, með grimmdarlegum samstilltum og stríðsæsandi fréttaflutningi sínum og bera á þann máta umtalsverða ábyrð á undanförnum stríðum. Einnig verður fólk átta sig á því að bara er hægt að koma í veg fyrir endurtekningu þessara hræðilegu stríða með því að axla sjálf ábyrðina nýju. Því standa þau hugrökk og einbeitt á fætur gegn mætti mainstream fjölmiðlana og afhjúpa leynimakk vera miskunnarlaust. Langa þig líka til að taka þátt og vera virku í þéttri samstöðu gegn ritskoðum og taka stöðu fyrir betri fjölmiðlum? Örugglega líka hægt að finna samskonar atburð í nágrenni þínu sem þú getur stutt. Því allstaðar fólk sem hefur þessa ósk á hjartan. Við þökkum við líka fyrir hjálpina að breiða út þessar uppörvandi útsendingar. Haltu áfram að fylgjast með, við greinum örugglega bráðum frá fleiri mótmælum hugrakksfólks. Bestu kveðið frá Freiburg.